1977, alrededor de las 17:06, hora de Europa Occidental, el vuelo 4805 de KLM colisionó con el vuelo 1736 de Pan Am, causando una explosión en la pista del aeropuerto de Los Rodeos. Se han desplegado bomberos y ambulancias para contener el incendio. Por favor, manténgase alejado del aeropuerto de Los Rodeos en este momento. Si se encuentra en el aeropuerto de Los Rodeos, evacúe el aeropuerto inmediatamente, ya que permanecerá cerrado hasta nuevo aviso. Esté atento a Televisión Española para obtener más información sobre el desastre. This is not a drill. This is an emergency for Tenerife. On March 27, 1977, at around 5:06 p.m. Western European Time, a KLM Flight 4805 has collided with Pan Am Flight 1736, causing an explosion on the runway at Los Rodeos Airport. Firefighters and ambulances have been deployed to contain the fire. Please stay away from the Los Rodeos Airport at this time. If you are at the Los Rodeos Airport, please evacuate the airport immediately, as it will be closed until further notice. Please stay tuned to TVE for more information on the disaster.